Musolmanor jamaat ól, one to mara zaibo buli hoilan, ehón dekí de to mara no za, onottún siriyal bul óiye de falla. Hone hoiye de? Daud alaihissalatu wassalame. Azraile hoódde bóle, onottún zendilla onor question aiccé, sual aiccé, endilla aññí yó Allar dorbaror maze sual gorílam. Kiyá? Azrail alaihissalatu wassalame bóle, siriyal mutabek zettót maze maribálla buli sar, Allah bóle dhak mariyóre hoódde, "Ó Azrail, juan fua ibáre no mariyo." Juan fua ibáre no mariyo. Siriyal házar ai faribó de. Allah zodi mana goille mari faribó na? Ko dhoóñr gorí mato na, mari faribó na? No faribó. Allahu Akbar. Azrail alaihissalatu wassalame hoódde bóle, "Ó Allah, siriyal to aigiyé goi, abar mari kiyólla no farir de, ki somosya, mari kiyá no farir?" En hoiyé de Allah hoódde bóle, "Juan fua ibá ekkán dhoóñr ham gorí felaiyé, fua ibá goto háliya duniyait nuáre de endilla ekkán ham gorí felaiyé." Subhanallah. Fúñc fori ki báñge? Dhoóñr gorí mato, fúñc fori ki báñge? Kuruil báñge. Hotá yián thík né? Thík né yián? Fúñc fori kuruil báñge hotá yián thík né? Allahu Akbar. Musolmanor jamaat ól, Allattún fusár gorílo, "Ó Allah, fua ibá duniyait nuáre fán ki ham gorílo?" En hoiyé de fua, Allah juab dedde bóle, "Ó Azrail, goto háliya zettót maze Daud alaihissalatu wassalame boyan gorér, boyanor maze sodka hairotor hotá hoilde, fua ibáye sodka hairotor hotá fúniyóre cúndor gorí dimakor maze golaiyóre neeler goi de cómot maze duaror maze uggúa bíkkuk, duaror maze uggúa magoinna, hát thainne de cómot maze zefor maze át golai diyóre za kessú thiañ asé, thiañ ín bekkín neelaiyóre magoinna ibár hátor maze di felaiyé. Subhanallah. Yá to sanda goróinna ailé dibo duror hotá, mok bagi raikké de né, sanda goróinnare. Ki bagi raikké de? Hoódde mok bagir de aiyér, mok bagir fathi aiyér. Tañí mok bagir fathi aiyér mani hondi mok bagir fathi aiyér, mok bagi hondi goillé? Noó hoóde mok bagi mani bóle sanda goróinna. Aró ki hoó? Eçé uggúa jazakallah hoó de ma. Jazakallahu ta'ala khairan kathiran kathira. Wa atakallahu ta'ala baitan fil jannah. Marhaba so marhaba so marhaba. Rahmatul lil alamine marhaba. Hoór náki no hoó? Ya Allah pake arhamar rahimin, ó Allah. Mastor Jangir sáheb 100 thiañ loi tui hudare razi goittó sar, Allah kobul gorí loi. Ya Ilahi un sab ko hubb sadiq kar ata, jaise Yusuf par Zulaiha Misr ki bazar hota. Ó Allah, tar foribar beggúnore moronor cómot maze kolma nosib gorí di Allah. Hoór náki no hoó? Ín bóle mok bagir gan. Ín kiyór gan bóle? Mok bagir gan. Dhai óilde ki, kiyór dhai bóle? Mok bagir dhai. Gaiyé de ín kiyór gan bóle? Allahu Akbar. Manúic hondilla hóraf ói giyé de hon. Manúic hondilla hóraf ói giyé de hon. Mok bagir gan gaiyé de bóle. Allah, Allah, Allah. Allah báiyore hedayot douk. Amin hon. Musolmanor jamaat ól, Daud alaihissalatu wassalamor mojlisor maze zettót maze manúic ibáye diyóre neeli giyé goi, Allah hoódde bóle, "Ó Azrail, ó Azrail, fua ibáye thiañ diyé de cómot maze, eçé thiañ diyé de hodún diyé juan fua ibáye no zane. Kintu añí fiúñrar fet hoórani buzí de Allah, añí lutuli fugor matá hoórani buzí de Allah. Fua ibár hátor maze thiañ accíl de guni sailam de 6 thiañ." Hó thiañ bóle? 6 thiañ. Hó thiañ? 6 thiañ. Fua ibá nize no zane ze hotát gorí di félaiye. Hodún manúic endilla asé né náki nái? Asé né náki nái? Añáttun muúntun honó fohór gorídde no, Allah bála bodola douk, Allah boráittun hefazot gorouk, takobburittun hefazot gorouk. Añár muúntun magoinna forilé aññí nodi aiccí de beci hon táibo. Beinna madrasat aiyír, ratiya mahfel accíl de Cakmarkul. Beinna madrasat aiyír, beinna madrasat gilam boi. Aiyídde somot maze garittú lamiyóre yíanttún afelor duan tafelor duan hodin nai ya, yíanttún eçé lamba icá rastar mugot aijá goi diriya. Uggúa maa boiccé de, mani, saite saite beci durbol óigiyoi. Mone nohór, uzu gorí boi táile, 5 minit boi táile bol foribó de endilla uggúa maa. Añár zubba sai dóri than maijjé, añásolor maze hiyal nogorí. Than maijjé mottó fissá firi saidde maa íba. Ó Allah, nelaiyóre ekkán thiañ diyé ar de sogór faní ororé zargói. Allah kobul gorouk, amin hon. Ó báiyain, zettór fare ettór diban. Zettór fare ettór diban. Gorib banaiyé hone? Tuangor banaiyé hone? Cántiwala banaiyé hone? Ar ekzonoré hínsa goríbar né? Allah, ar ekzonoré hínsa goríbar né? Allah sailé añáre endilla banai fare né náki nofaré? Musolmanor jamaat ól, zettót maze bóli sóthiya dan gorílo, Allah hoódde bóle, "Ó Azrail, añár bondaye sówa thiya dan goijjé. Añáttun yián beci fosóndo lagiló. Añár bonda ziba asé, íbar sóthiyar maze Allar dorbaror maze ekkán bála amol goríle homfokke ho bodola fai? 10. Ekor bodolat hoto? 10. Subhanallah gorá zai hoiyó. Eçé ká hoi félaiyo. Ekkán goríle hoán fa? 10cánor bodola fa. بعشر أمثالها. Allah hoódde homfokke hoto? 10. Becót maze tin baráibo de. والله يضاعف لمن يشاء. Allah zalla sa barát táibo. Subhanallah hon bái. Allah hoódde bóle, añár bondaye zodi añár dorbaror maze añáre razi goríbolla bóli zodi ek thiañ hóssa goródde óile aññí homfokke 10 bodola di. Añár bonda íba aijjó foijjonto juwan, zeddúr nomás fora fore nomás fori nofaré, zeddúr hañda fore hañdi nofaré. Ó báiyain, ei juwan obostár maze zodi aññí ar donottún mara za foredde óile, hoto dhoilla guná ókkol gorílam. E guná ín loi zodi aññí ar donottún mara za foredde óile, Allar dorbaror maze ki juwab diba? Allah hoódde bóle, "Ó bonda, toré aññí rahám goríyore tui thiañ sódka goijjós de yíanor bodolar maze, ek thiañr bodolar maze 10 bosór, 10 bosór hayat aró barai dilam." Ho thiañ dil de bái? Só thiañr maze zodi ek thiañr bodolat 10 bosór ottu zodi hayat fadde óile ho bosór? Azrail alaihissalatu wassalamore hoódde, "Ó Azrail, aññí pawar bebohár gorí hoóidde añár bondalla bóliyore aró 60 bosór hayat, íbar hayator maze join gorí dogói." Ki goijjé de ba? Ki goijjé de? Sódka goijjé de. Allah aññí ar donoré Allaré razi goríbar niyote dan háirot gorí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoó amin. Musolmanor jamaat ól, kiyamotor maçot diyan jinis hásil óibolla nizor bútore sifot hoówa no foribó hoilam. Ér bútottún ek nomboror maze Allar rastar maze zettór faron ettór hóssa goríban, Allaré razi goríbar niyote diban. Ó báiyain, honó uggúa zodi magoinna aiccé de óile, honó uggúa zodi endilla sana goróinna aiccé de óile, ónora galali no goríban, tákile diban, no tákile hoiban de, "Ó bái, aziya nái de, ónolla aññí dua goríyum." En hoiyóre cúndor bacá hoiyóre bidai diban, galali no goríba. Hodún manúic asé de galali goré náki no goré? Tuáñralla bóli óre añárattú honikka dago foribó náki? Tomacá zurai de ni, hono náki no hoó? Allah hoódde no, endilla no hoiyó. قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى. Allah formadde, tuáñra sódka gorí baade gail donottún bare, getgedonottún bare, sódka no goríyore cúndor bacáye buz dodde óile yián beci tuáñralla bála. Yián tuáñralla ki? Bála beci. Uán no goijjó, galali no goijjó. Bout maincé ki goré? Mon cóñço goré, endilla no goijjó. Musolmanor jamaat ól, ei hísabe jonnoti maincór ek nombor alamot ki hoilam? Sodka herot goron. Ki goron? Sodka herot goron. Dui nombor ot maze Allah formadde, "والكاظمين الغيظ." Dui nombor ot maze jonnoti maincór alamot óilde, yáni dui nombor sifot tuáñr bútore aá foribó de, arek báiyore onottún koma gorí diya foribó, arek báiyor lá guccáre kontrol gora foribó. Guccáre ki gora foribó? Kontrol gora foribó. الكاظمين الغيظ mani guccáre kontrol goróinna, guccáre kontrol goríban. Añára de onora guccá kontrol gorí né? Ma hála ókkole atikká salana noni goijjé de, yían Allah none battir funda mariyóre. Ya mamur batti ibá uor mikká tulo. Tulo na. Uor mikká tulo na. Bekkúne dekó, aró tulta. Batti ibár moto batti loi din na zonore bóle, illa galot sainna se maijjé de, galot sainna lamai félai ekkuare. Kene de? Salana noni óiye de. Salon ki óiye de? Guccá kontrol goijjé na? Musolmanor jamaat ól, Allar nobi ekka ekka guccá kontrol goijjé na naki beci kontrol goijjé? Ó Ruáingga báiyain, gom gorí fúni rakíban, Allar nobi hondilla guccá kontrol goijjé sóna. Uhudor zuddor maze Allar nobi zuddo goríballa bóli 1000 sáhaba keram ókkol loi bair óilo. Yá buzáidde ki? Allar nobi keéngorí guccáre kontrol goijjé yían deháidde. Uhudor zuddor maze sáhaba keram ókkol list faiyé de hozon bóli hoilam? 1000. 1000 sáhaba keram ókkol loi zadde cómot maze hoddúr anik zonor baade hotát gorí 700 sáhaba keram baade 300 sáhaba keram ókkol bóli hotát gorí ore wada bongo gorí bóle zuddot zonottún firi aigiyé goi. Keén laibo né? Neile de ho házar? 1000. Kintu firi aigiyé ho házar? Ho cót? 300. Gom laibo né? Hóraf no laibo? Oçagottún kafer ókkol zai táikke de 3000. Kafer ho házar? 3000. Musolmanor jamaat ól, zaite zaite Uhudor moidanor maze giló. Ó juan báiyain ókkol, gom gorí fúni rakíban, añárattúno zuddo gora foribó, e somosto niyom niti ín añárattúno zana foribó. Ó báiyain, amolor niyote fúniban, zettót maze Uhudor moidanor maze foóñsil. Allar nobiye hoódde, fisottún gola sira asé de ibá beci marattok óiye. Gola sira zibá asé ibáre solon dorkar. En hoiyóre bóle 50 zon sáhaba keram ókkol basi felailo. Hozon? 50 zon. 50 zon basiyóre bóle ekzonore komandar banai dilo, keptin banai dilo, ektivist banai dilo. Ítara hoódde bóle afsar lidar zibá asé, ibá hoódde Abdullah bin Jubair. Abdullah bin Jubair ibáre hoódde, tuñí kontrol goríban, aññí yó nosihot gorí dir. Ó sáhaba keram, 50 zon tuáñrare hoó zadde, añára Uhudor moidanor maze kamiyab óile yó tuáñra zagattún no loriban, añára nakam óidde óile yó gola sira sári no diba, gola sira tiyai táiba. Hone hoiyé? Hone hoiyé? Allar nobiye hoiyé de hotá iyan bekar hotá hoibo na? Naki Allah icára goijjé de hoiyé de? Allah icára goijjé de ín. Kiyá? Dolil ki? وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allar nobiye hono hotá nizor galottún, mani, mon goçá no hoito, Allah hoite hoile hoito, subhanallah. Musolmanor jamaat ól, sáhaba keram 50 zon estom estom. Bála bála sáhaba keram ókkol, mozbut mozbut sáhaba keram ókkolore, 50 zonore onor gola sira maze tiya gorai dilo, moidanot ar ho cót asé? Dhoóñr gorí hoón. 650. 650 loi bóle Allar nam loiyóre zettót maze zuddo gora cúru gorílo. Allahu Akbar, en mara mara cúru gorílo de bóle Uhudor moidanor maze somosto kafer ókkol bóle moidan sáriyoré bekkún mura mura ói giyé goi. Borkot doinna hon? Borkot doinna hon? Pawar doinna hon? Nobi ókkole yó maze moidde fiça háiye na naki no há? Toóu mujahed báiyain de dinna 11 tarík fiça háiye de, nam mukí dhana goijjón, hók ar hók. Fiça hái hái lati há diba ki óde bati óde. Thík né bethík? Aste aste añçiya baribó de. Aste aste ki baribó de? Añçiya baribó de. Allah mujahed báiyaindor holiza aró boro gorí douk, amin hoón. Himmotor aró barái douk, amin hoón. Umoror moto bahadur banai douk, amin hoón. Musolmanor jamaat ól, 650 en maramari óiye de. Kafer ókkol bekkún bóle hotát gorí onor moidan sári dai giyé goi. Moidan zettót maze háli ói giyé goi, musolman ókkol bóle onor mal ókkol feñça cúru gorí dilo. Gonimotor mal ókkol feñça cúru gorí dilo. Ín bekkín hone dekér? 50, Allah to dekér de dekér. 50 zon uno dekér, gola sirattú tai CC camera boai ehón ítara uttú tai dekér. Musolmanor jamaat ól, éçe bútottún hodún hoódde bóli, zuddó zettót maze fóto ói giyé goi, kaferor fotokofi uddá nái. Ehón to añára lami goi faijjum, añárar dorkar nái. En hoi bóle 40 zone hoódde, "Amra coli zaibo." Añára ki zaiyum? Coli zaiyum bi. Abdullah bin Zubaire hoódde, "Zibonor frotom búl no goríyo. Nobiye hoi yiántu tíyai táiba, nobir farmicon sára intú no lamiba, tuáñra búl gorór falla." En hoi baade yó no maniyóre bóle 40 zone hotá no maniyóre bóle lamiyóre feçai giyói, moidanot ai giyói, gonimotor mal feçaibolla. Ín ekkán ekkán hotá hoitó sailé rait fúrai zaibói. Malar lalsi gorí no fare. Ki lalsi gorí no fare? Malar lalsi gorí no fare. Allahu Akbar. Laimmé. Lamiyóre bóle bekkúne mal feça cúru gorílo. Óra asé ar hozon? Ekká dhoóñr gorí mato. 10 zon. Kafer ókkole durottú tai dekíyore hoódde bóle, "Gola sirar maze ar asé de 10 zon. Añárar konthurot golibo falla" bóli hoiyóre bóle kafer ókkol óra gottún aiyóre 10 zonoré bóle thíki thíki faik félafán bóle 10 zon yiántun cóhid gorí félailo. Cóhid gorí félai. Yá gola sira háli ói giyé né náki no za? Handa eri diyé óile. Gudara ai fare na? Murubbi manúic no matilé ka? Bormar hotá forai giyé niki? Gudar handa giyé ar ai fariba na? Giyói. Musolmanor jamaat ól, in añárar gudar no gorí uddú hoi fari. Lela gorí diri. Maze moidde ekká. Ó, Uhudor moidanor maze handa zettót maze giyé goi, éra gottún bóle kafer ókkol bóle gola cúru gorílo. Aiyóre moidanor maze fidda gottún aiyóre musolman ókkolore en mara mara cúru gorílo de. Maitte maitte bóle kafer ókkole bóle musolman ókkol bekkún siñçi félaiye. Yahá tok ke mochúr ói giyé de Allar nobir muk saigguá cílot dóla foijjé. Duwá dandan mubarok cóhid ói giyé goi. Nauzubillah hon. Musolmanor jamaat ól, aró afuwa hóbor óiye de, onor uggúa ei ki hoó de guzob, Bangla bácat guzob hoó. Guzob sóri giyé de, mani ekkán misá hóbor óiye de, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam duniyattún ki ói giyé goi? Entekal ói giyé goi. Komandar zodi duniyattún furai giyé ba dec sári giyé goi, pablik ar zetará onor neta keta nizor gún ar dur táke na? Dec ekkánor maze foradán montiri, ar decor maze giyé de ar gún asé na náki luwai giyé? Dece aniri. Yián honnán ottá zano na? Nam no dóri de, edin zano na, Triphala asé, yare dóri loi zaito sailé, CIC óite, Triphala asé óite, baade DGF óite, ki gorá cúru goillé de, añí ekkena gorí ore folana uggúa aiyér, eto tarikor maze aiyér, dula ane fana aner, en en gorér, inti ekkena gorí hoiyé Rohingya ókkolore ekkena gorí, añárattún endilla goríbolla eri. Te ín dóri ore social media t uiththé, dóijje dóri ore CIC óite, Triphala RIC óite, eçé neta ókkolore, headmaster 10-20 zone, onarar headmaster uggúa asé diya, ki? Rofik, Rofik óite añárattú uggúa asé bóle ki Ayatullah né ki nam, bekkúne añáre kol gorá cúdu ze nombor asé ó tolottún. Ó mare, añí de kire, ki somossa? Hoó de obosta beci hóraf óiye, kintu Sodullah sábe kol gorér, honno? Namate commander? URC, ki UR? URC, URC, URC commander Soidullah sábe kol gorér. Hoó de huzur ki goilla? Iba añár bála dusto. Keén goilla? Añí de ki goijjí? Hoó de eçé video ekkán zamil óiye. Ki zamil óiye? Taratari lamai félaito. Añára zuab di no fari, report gorí no fari fán. Taratari hoçé hoçé tuille di tarare fon gorí ore ki goillam? Video lamai félai ar report gorí no fari basi gesi. Noóile etodine nizaito de, tará hono hín hoito. Ítara hoito saádde tuáñrar decor hotá tuáñra hoiba, decor hotá no hoiyo, thík né bethík? Eén asól amma ekkena ron ói giyói dói. Etolla nam no dóri dua. Te commander zailói, neta zailói, ar gún táke né? Otometik miti giyói, otometik ki ói giyói? Forai ói giyói. Musolmanor jamaat ol, nobi zettót maze entekal óiye buli hoilé, sáhaba keram ókkolor añçu rot bái giyé goi, ar moidanor maze hono kiya nai. Allar nobir dondan mubarok cóhid ói giyé de, dhak marileyó buza no zai. Sáhaba keram uggwar fúañti bóle dhak mariyóre hoódde, añí duniyait así hoi sáhaba keram ibá zettót maze boro gorí dhak marillo. Sáhaba keram ókkol bóle aste aste neeliyóre bóle nobir hañsé beggún házir óilo. Kafer ókkol giyói goi, musolman giyói goi, hoi tará giyói. Etún maze ítara hotá hobar no mane soón. Ek nombor maze óre táito hoilde, eçé ei nobir hotá no mane, Abdullah bin Jubairor hotá no mane. Lami aiccé, 40 zon únore, añí edde un óitam buli, raitam náki bodaddo haçi félaitam. Tuáñralla buli zettór ham óiye de, lami kiyá aiccós? En hoi, raitam náki kore céc gorí félaitam. Mare, nobiye hoódde, sairó boiyóre, Allahu Akbar. Guccá ekka uçíbo na náki beci uçíbo? Mató na. Beci guccá no uçíbo na? Allar nobi bóle norom norom, moza moza, de micthi micthi hotá hoór. Subhanallah hon. Allah ayat nazil goijjé, فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Allah hoódde, ó nobi, tuñí zodi sokto dila óita, tuñí zodi taráre guccá deháita, tuáñr hañsottún sáhaba keram ókkol ezzon uddá no táito, bekkún dái zaito. Tuñí micthi micthi hotá hoóde, ar ezzonor uore guccá uçíle guccá kontrol gorí fare de tolla, aziya sáhaba keram ókkole tuáñr fisá no sárer. Subhanallah hon. Cíkibar hotá asé eçé. Ó Arkanor neta ókkol, zetará asón, onorattún endilla ówa foribó, yá neta gún endilla no. Neta hodún asé de, beporda soler de, bepordar ayat kara asé de, en hoiyére galore era era ezzone hoiye, maiyafua goiye, ibare social media wala izattá maze duá diye, duá diye, mottor iba TikTok adi tadi haçiyére hordai ói. Añára di duá, no mate. Eçé Arkanor bokta ólor bútottún añí age di duá ibare. Duá diyadde, duá cóni ibare hoçé giyói, neli giyói. Ó bazi, saidde ar hodún sura loito satto, sura loito sadde eçé, neta hodún ó, ezzonottú ek neta niye ar ek netattú fusár goijjé. Hóde yián keén óibo mamela, yián keén keén de hoón sai, no hoón sai. Hóde añára Bormar maze accílam na, añárar zerfuain de, añárar maain de, bouain de hóde hou porda goijjé de no dekí. Atikká hono mujlisot tujlisot zaile, matá hór matát dito, yián dolil óiye na? Mató na. Tuáñr bouwe porda mani matá hór matát no de buli, yián loiyóre tuñí keéne dolil dila? Ettór bekuf ówa foribó manúic. Tuáñr bou matá hór no de, yián córiyot niki re? Yián córiyot niki? Tuñí yián keéne dolil dila? Tuáñr matár maze demak hoçé giyói, gilú hoçé giyói, mostisko hoçé giyói, ar yián hoçé giyói, tuñí neta hoódde né, netar mukóttu keéne dila hotá bair óilo? Thík né bethík? Keéne endilla hotá bair goríli? Hóde añárar bouain de, maain de hóde, endilla mujlis tujlis zaile de de dekílam de, hoótte de. Hoótte de yián dolil niki? Tuñí neta hoótte tuáñttún Kuran hádisor muke discussion gorón accíl. Kurane ki ar hádise ki tuáñttún research gorón accíl. Research gorí juwab yián don accíl social media mazé tuñí galare era era hotá yián keéne hoila? Thík né bethík? Allah añára bekkúnore endilla netattú basai rakók, amin hoó. Keno? Allar nobiye hoódde, "إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة." Foriskar báca. Zibá ojoggo, zibáttun onor córiyot somporke aidhiya nai, íbare tuáñra zodi onor hókumot, pawar dan goijjó de óile, tuáñra ki goró? Onor kiyamotor entezar goró. Kiyamotolla wait goró. Kiyamot hañsé aiccé. Thík né bethík? Huciyar, social mediar maze gal kúlibar age tuáñra dóri felaiyum. Tuáñra zen gal kúlo, añára gal kúli zani. Córiyotor baire hoóbi matat tákiyum. Bilai dikká gorí, les bisi bisi óre, 80 bosór hayator dorkar nái. Onorok hotá hoiyóre, 1 sekend táki farile, 1 sekend kiyamotor maçot hañsé zaibo, thík né bethík hoón? Ruáingga hodún belom faiyó, zen mone hoó en goródde. Allah bekkúnore hefazot gorouk, amin hoón. Yá ki hoitó sailam de, hotá dó fora zagói, hotá monot uçíle. Allar nobi guccá ekka kontrol goijjé náki beci kontrol goijjé? Hotá zura onek engori gorom gorí hoiyó, no, to guccá kontrol no goron kiya? Guccá kontrol no gorí de no. Guccá kontrol gorí no gorí de no. Beci cída óile yó, uottú ai muti dibo. Thík né bethík? Beci cída óile uottú ai ki muti dibo? Uottú cócca ai muti diba laibo. Mesal, zora fuggá bóle buzurg óiye, zora fuggá ki óiye? Uggúa mesal di onoráre, beci cída noóito hoóidde, beci cída óile uottú muti dibo dé. Zora fuggá ki óiye? Buzurg óiye, buzurg uggúa ar asé de, ere bóle baite. Buzurg óiye hoódde bóle, buzurgore hoódde, añáttu ki gorá foribó de? Hoódde, maincóre no horis, no horis, cúndor gorí cída ói zai. Beci zamela goijjós, yar abar zamela goille leçe ói zabi. Hone hoiye? Matá hone hoiye? Buzurg óiye hoiye bóle, zora zaiye bóle, bem, buzurg óiye giyé cúndor gorí lamba gorí neri táikka bazi. Age bóle fainná fin 3 mail agottú zaito óiye de. 3 mail agottú durottú zaito óiye. Beng teng to dháke no zaito de no zaito. Obazi buzurg, buzurg ói giyói de, fainná bóle naraye takbir hoi hoi uor mikkáttu direct uzu fara zagói de bóle hattú. Zorafor uottú zagói de. Sói sói táikke, kessú no hoó, uottú zargói de, biris fara fara de. Toi bekkín goitté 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 benge bóle uottú fal no mare, eçe uçí essát boiyé bóle, hár uore? Zorafor uore boiyé de, cída faiyé de, buzurg ói giyé de. Toi óite óite bóle kuna beng ekka cída né naki beci cída? Dhoóñr gorí mato. Kuna beng uggúa zaiyére bóle beci cída, uá matár uore boiyére bóle uá cócca muti di félaiye, ekka gorí bari giyé bóle. Toi Zorafottú ar bordac no óiye, eén uggúa hotá asé niki? Añáre buzurg óito hoiyé bóli endilla uggúa buzurg asé niki obazi? Añáre bekkúne goródde goré, kuna beng aijja muti dilo diya. Eén hoói bóle abar hoçé giyé? Buzurgoré dhoki giyé. Buzurg sáb! Hoóde keén? Zorafe zodi buzurg sáb eén hoódde, buzurg ki hañfibó naki eéne boi táibo? Girgirani hañfibó na? Kiré obazi, keén de? Hoóde keén mane, one añáre bait goráiye de, hoóde betal óiye, ki betal óiye? Hoóde añáre fainná fi fitbár de fitbár, kuna beng uddá aijja matár uottú muti diyé de hoóde. Allahu Akbar. Te buzurg óiye hoódde bóle, ó thík asé, fainná fi muti diyé de niki, kuna beng muti diyé de niki, ói muti diyé. Uçá, tará añí no hoóitte hoiyé de na. No hoóitte na hoiyé de, no hoóribi de na. Tará añí feñc no goitté hoiyé de uçá. Feñc goris aijja óite. No hoórir ni, feñc goris. Eén hoiyé bóle. Íte giyói, zaiyóre neçi táikke. Fainná faiyóre biris soráibolla. Te íte bóle feñc gorí uiththé mottor fainná 20 fal mari de giyé hoódde. Beng hoçé, fotokopi de dehá no zar iín. Fainná 3 mail durottú dar goi de. Yá ki hoór de naki feñc goródde? Añára hoóri de no, feñc gorí de. Feñc no goríle kuna beng uddú muti dibo. Feñc gorí de mazé mazé. Feñc óile gorá foribó to, thík né bethík? Beng gorí ar feñc no goríle uottú uçí muti dibo, alem ulamar matár uottú muti dibo. Etólla mazé mazé feñc feñc gorí de, neta óile neta aró hoi felaiyum, thík né bethík hoón? 1000 neta ói faribi de. Kuranor baire zodde óile honó neta nai. Thík né bethík? Ar bou hoóde ende matár no dehó de, hó no dekí. Gaçe gaçe hoilé diya. Neta maródde. Honna fossé na aró? Duniya gín loi laibo naki ahérat laibo to? Allah añárar hefazot gorouk, amin hoón. Guccáre nobi ekka kontrol goijjé naki beci kontrol goijjé? Tóile e jonnoti maincór sifot hoán hoilam? Sówan, hoán? Sówan. Sówan ottú hoán hoiyé de? Diyan. Assar yián ar din aile hoiyum. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ar 10 minit somoi asé, 10 minit munajat óibo, istigfar foro.